continuar y quiero invitar a esta gran amiga con la cual tenemos proyecto en común junto a Escalandrum. Hicimos Proyecto 3001, hicimos 2 discos de la música de Mariana Walsh. Tocamos juntos, la pasamos bien. Los viajes son una fiesta, siempre es una fiesta con ella. Quiero presentarles a la gran Elena Roger en la voz. Bueno, muchísimas gracias por esta presentación. Estoy muy feliz de estar acá. Siempre de compartir el escenario con estos amigos y músicos tremendos, Escalandrum. Muchísimas gracias por convocarme. Ahora vamos a interpretar Los pájaros perdidos de Astor Piazzolla y María.
Muchísimas gracias. Y ahora vamos a interpretar Rumbo al Sur con letra de Venezolanas.